Оцу хьайн къоман вон хӀумаш ма чӀогӀа гойту ахь оцу хьан йозанашкахь, и дан хӀун ду аьлла шега хеттича, и суна сайн къам дукха дезар ду-кх аьллера боху цхьана яздархочо. Нанас хастийна йоӀ нахала а ца яьлла, дас хастийна дин хьалха а ца баьлла олуш ду. Шен ледарлонаш хьахош хила а деза къам. Яханчу хенашкахь шегара дийлинарш гӀалаташ хиллийла а хиъна, кхин юха уьш ца дийлийта цунах хьехар а хуьлуш. И хьехар хуьлуш доцчу къоман сатийсам эрна бу. Хьекъал долчу стага уггар хьалха шегахь лоху хиллачун бехк. Вай къоман мостагӀий дукха хилла даим. Тахана а бан а бу. ХӀинца а ден букъахь, ненан кийрахь а боцуш, дуьнен чу бахка безаш а бу. Гуш волу мостагӀа-м хала а вац. Оцу гуш воцчу мостагӀчо кӀелонна боьгӀначу гурах ларвала хала хуьлу, син само ца хилча. Ткъа и син само хьекъална гӀийла хилча, ца дешча, хуьлуш яц. Хьуна а, хьан чӀурах болчу нахана а ас шен дуьхьа синош дӀа а луш, оццул и Испани езахетар хӀун дара техьа аьлла шега журналиста хаттар дича, Де-Голли накъост волуш, фашисташна дуьхьал Мадридехь турпал чекхваьлла волчу француз яздархочо Андре Малерос доцца жоп делла цунна. И дер ду Дон Кихот кхоьллинарг испанхо хилар аьлла. Кхидолчу къаьмнашна яздархо бохург, хьекъалча бохург мел деза ду, мел сийлахь ду гойту оцу масало. И яздархо шайн къоман а воцуш, кхечу къоман велахь а. Цхьанна дагадаа тарло, вай цаьрца хӀунда дуссу техьа, уьш даккхий къаьмнаш ма ду аьлла. Шаьш муьлш ду а хууш, нах муьлш бу а хууш, ойла а, кхетам а лаккхара болу муьлхха а къам ду доккха. Цхьа юрт йиллал бен и дацахь. И санна долчу къаьмнех хилла а ду и даккхий къаьмнаш. Дешарца а, ешарца а долу гергарло чӀогӀа гӀийла ду вай къоман, къаьсттина кегийрхой. Таханена а, кханена а лазам и бу. Шен мотт, нехан мотт, шен къоман барт кхолларалла а, литература а, бӀешерашкахула кху дийне кхаччалц шен къомо бина некъ а бевзаш, дуьненан истори а евзаш, шен Дела а, дин а девзаш хила веза къонах. ХӀуманна хьесап дан хууш, хӀуманна са кхуьуш, мостагӀийн кӀелонаш тӀекхуьуш хир ву и тӀаккха. ТӀаккха иза шех пайда а оьцуш, шен Ӏалашонаш кхочушъян цхьаммо а шена хьалхара вала а, вохка а, цӀерга кхосса а вуьгур вац цкъа а, тахана Ӏеха а беш, нохчийн кегийрхой ма-биггара. Хьекъал долчо Ӏовдалчун куьйгашца лаьхьа лоцу баьхна, эццехь ю и кӀело. Цунах ца кхетар боьхна болх бу. Хьекъална эшна а хилла, ша нахана аьтта а, ворах а хетийтина, шех нахе пайда эцийтар эхь ду къонахчун. Лазамна дуьйцуш ду кхузахь мел дуьйцург. Дийцар декхар а долу дела, хьан къоман кхане хьох йоьзна а йолу дела, хьан лазам вай юкъара лазам а болу дела, миччахь хилча а, хьо хӀокху къоман юьхь йолу дела, хьоьгара даьлларг массаьрга а кхочу дела, вай къомах волу хьо цхьана муьлш бу а ца хууш наха левича, Ӏовжаме хуьлу дела. Юха оцу наха, хьо яхьъян вохуш, карзах вохуш, хьо майра лом ду аьлча, хьан са а къелуш, хьо хьо хьайх воккха а уьлуш. Майра делахь а, лоьмехь син само хуьлу, я цкъа а цхьогало Ӏеха а ца до лом, цундела ду и лом. Цхьогалшна тӀаьхьа а хӀуьттуш, церан хӀиллано ледеш лелаш делахьара, и лом а хир дацара, наха дустарна а далош. Цундела лоруш хилла нохчаша барамал тӀех йолу майралла, Ӏовдалалла. Хьо-м сох нийса ца кхета а мега. Бусалба пачхьалкх уггар хьалха шен дегӀаца, шен цӀийнан биъ пенан юккъехь, шен доьзалехь дӀахӀотто хьажа веза къонах. Шена худар дан а ца хууш, нахана хьовла дан воьдуш ца хуьлу. Ша цомгуш волчо нахана дан цхьа а дарба дац. Зеламха, цкъа а тӀамехь эша ма ца оьшу хьо аьлча, со тоьлар воцу хӀума долош вац со аьлла боху Харачойн Зеламхас. Латарой, майраллой, тӀом барой веш вац къонахчух къонах. Латам жӀаьла а, экха а лета. Кхоьруш волуш, девнан ка йолуш воцуш хила йиш юй къонах аьлча, хила йиш ю. Хьо кхоьруш хӀума дуй, Бийболат, аьлла шега хаьттича, ду, Дела вазаллора, аьлла боху Тайми Бийболата. Цхьа Дала ца дезарг а даьлла, сийдарах кхоьруш ву-кх ша даим, даим кхоьруш ву-кх ша аьлла. Хьоьца майралла къовса веана ша аьлла, иштта цхьа къонах шена тӀевеача, хьо тоьлла хьуна аьлла бах цуьнга Харачойн Зеламхас. Ша нахаца майралла къийса араваьлла вац аьлла. Иштта хилла нохчийн къонахийн хӀуманаш. Оцу масалша а гойту юха а, тӀаккха а къонахчух къонах веш дерг хьекъал хилар. Вай къоман тахана а, кхана а, кхана Ӏийча а коьрта дерг Ӏилма дара, майралла яцара. Майралла даим ца оьшу дахарехь. Даим хьашт дерг хьекъал ду. Майралла оьшу цхьа мур боху, оцу муьрехь хьоьгахь и хилчхьана. Далинчу нускална совгӀатана 800 шо хьалха ваьхна волчу шайн поэта Шота Руставели «ЦӀоькъа лоьман цӀокалахь турпал» бохуш йолчу поэмин жайна луш ламаст ду гуьржийн тахана а. Къам бохуш долчу дешан шуьйрачу маьӀнехь кхиъна къам хилар ду и, шен дерг дуйла а хууш, цуьнан мах а хууш. Жайнаш дагорал даккхий а хуьлу зуламаш, царех цхьаъ уьш ца дешар ду аьлла поэта Иосиф Бродскис. Оцу зуламах хьалха довллалц вай къоман мостагӀаша кӀелонаш еш, къам хила дӀадаха дуьтур дац вай цкъа а. Цунна ойла ян еза. Ойла еш хила ма баха вайга Дала.